A veilinak CYO Cup final cu January ni 28 chunhnu suimilam 1 Hakha Wuntu Mawng certual ah Dawrhlun sang le Dinlo sang pakhatnak an i cuh i goal thum goal o in Dawrhlun sang nih pakhatnak a co. A veilinak CYO Cup ah goalbawh a thiam bik laksawng cu Dinlo sang number 1 Bawi Tin Lian nih a co. Zei sang na chuih caw? Dinlo sang te. Na min na kan chim kho ma? Min hi Atu na ngah mi ta zei laksawng te se? Laksawng te. Ma ko bo laksawng ngah te khin zeitin na feeling na chim kho ma ta pa te? Na nam ngai te. Kan i lawm tuk ve kan i zong. Hnukham a thiam bik laksawng cu Dawrhlun sang number 5 Cung Dawt Ceu nih a co. Hmasabik ah na min le na chuihnak le na ngahmi laksawng na chim kho ma? Ka min hi Cung Dawt Ceu ka si i atu laksawng ka ngahmi hi biakinn ka ngah i Biakinn na ngah te zei chuihnak sang cu Dawrhlun sang ka chuih. Dawrhlun sang pakhatnak na ngah te Dawrhlun sang nih ah. Bantuk laksawng na ngah te khin na feeling na kan chim kho ma tlawmpal te? Hmasabik ah keimah thiam thawng si lo te pakhatnak Pathian nih ka dawt ruang i an pek mi si. Cun a ka petu CYO an cung zapi cung le ka chuhti ka hawi an zapi cung lungnuam tampi ngei. Kan i lawm tuk ve kan. A Laica a thiam bik laksawng cu Dinlo sang number 7 Ṭial Thawng nih a co. Na chuihnak na chuihnak sang le atu na min na kan chim ma zaangfahnak tein? Ka min hi Ṭial Thawng si, ka chuihnak hi Dinlo sang si. Dinlo sang te. Atu na ngahmi na laksawng hi tah zei zei nu na ngahmi si? Bantuk laksawng na ngah ti khin te na feeling na kan chim kho ma tlawmpal te? Keimah zong ka ka chuih tikah hin bawlung kuat kuat na tuk ve ka kan chuih kan che ni zong tampi ka ngei cun ka hruaitu CEO cung ah lungam tampi ka ngei. Aikal a thiam bik laksawng cu Dinlo sang number 17 Peng Lian nih a co. Hmasabik ah na min le na chuihnak sang na chim kho ma? Ka chuihnak sang hi Dinlo si, ka min hi Peng Lian si. Te Dinlo pahnih na ngah na kan ngah piak te. Na thiam bak. Atu na ngah mi hi ta zei na kan chim kho ma, zei lei na ngah? Hmaikal a thiam cem si. Hmaikal thiam cem te. Ma hmaikal thiam mi na ngah ti khin na feeling ta pat na kan chim kho ma? Feeling cu Na nuam ma sila Ka nuam ko. A hlan khin te na ngah bal ma? Ka ngah bal bu khat. Ni kum ah khan. A veilinak CYO Cup pumpululh zuamnak ah goal tam bik a sut khotu laksawng cu Dawrhlun sang in number 20 Andrew Van Thawng Lian nih a co. Hmasabik ah na min na kan chim kho ma? Ka min cu Andrew Van Thawng Lian si. Zei sang na chuih kho? Dawrhlun sang na chuih. Dawrhlun sang in te na ngah mi ta zei na ngah? Ka ngah mi hi golden shoe si, goal tampi ka sut. Goal zat dah? Goal kua. Goal kua. Tam ding cu te. Na ngah ti khin te na feeling te pa na ka chim kho ma? Se te dawrhlun a chuihpi mi cung zong ah ka lawm te cun cun CYO kha kan tuahpi mi upa cung zong ah lawmnak tampi ngei i dihlak cung ah ka lawm ko. Kan lawm tuk te kan. Pumpululh a chuihtu vialte lakah a thiam bik laksawng the best player cu Dawrhlun sang number 25 Ṭial Chawn nih a co. Hmasabik ah na min na kan chim kho ma? Ka min tling cu Ṭial Chawn Tum si. Ka min ka min ding ah aa chawn dah. Aa chawn tein au te. Na chuihnak zei zei sang na chuih? Dawrhlun si. Dawrhlun na chuih te pakhatnak na ngah te. Atu na ngah mi hi ta zei lei na ngah? The best player a chuihmi vialte lakah thiam bik laksawng ah. A thiam bik te. Hi bantuk laksawng na ngah ti khin te na lungpi ma na feeling na kan chim kho? Lungpi ti cu ka lungpi cu theng lo cun mah laksawng cu ka ngah ding laksawng cu si theng lo cu ka thiamnak nih a pe lo mi si. Ka chuih mi ka hawi le te ruangah ka ngah mi laksawng sa ka chuih mi te cungah ka lawm. Kan i lawm tuk ve kan cang. Atu CYO na tuahnak khi zeidah na hmuitinh mi kan chim ko ma? CYO kan tuahnak kan hmuitinh mi khi cu lentecelhnak lei ah a lamkip in kan ṭhanchonak hnga ding kha pakhatnak cu si. I a pahnihnak ah sangkip mino hi CYO i mino a bu kan ṭhawn i mino rianṭuannak a ṭhawnnak hnga ding kha kan duhmi kha si. Siangmi ṭhat ni ah kan funtom hna i sang caah veng caah thazaang kan chuahnak hnga ding kha kan duhmi kha si. Atu a chuihmi vialte team chung khin te zakatala anmah sin khin ta zei biachim nan duhmi um ma? Si atu chuihmi vialte kan naule hi sinah biachim ka duhmi cu. Minung hi kan no cawk peng lai lo i caan tawite lawng no lo kan si tikah hin kan no lio caan te ah hin kan duhmi kan tuah khawh a ṭha ko. Asinain cucu kan tuahmi cu zei caah dah kan tuah i kan tuahmi hi ṭhathnemnak a ngei maw ti hi fiang tein kan ruah lengmang i lentecelhnak si ah kan tuahmi kip kha kan sang kan veng caah kan tuah ram caah ṭhathnemnak a ngei maw timi kha ruat bu khan mino hi thazaang chuah chin si ti kha A veilinak CYO Cup ah aa tel khomi hna cu Hakha Thar, Khuathar, Pyidawta, Dawrhlun, Keihsih, Kehtheibo, Mi-e peng, Zophei, Dinlo, Dawrthar, Cobuk le Khuahlun an si. A voithumnak CYO Cup rak tuah lio ah Hakha Khuathar nih pakhatnak an rak co. Tutan a voilinak CYO Cup ah Hakha Dawrhlun sang nih pakhatnak an co.